Kogono tongo, hamjakmung rikhe hamjakmung manai, naslemung rikhe naslemung manai. Hamjakmung bakthani salbrum koktwmao kasawi tongo. Hodao lukuni khachuksa hinwi sinimung manjak borom gwnang EM Suhel Debbarma. Phasal phung kwchang jorao Ramchandra Ghat amchaini salgra Podobil tei Salchibaio rega samung khlai tongnai lukurok bai lengwi tongma jorao nangkukmani koklam sawi kha. Swkangrogo hasteo kwbangmano hapang chalangkha, phiyaba obo haikhe lukurokni samo bwchanai aswk nukjakya. VIP culture no hamjakyawi dophani borokno jotoni slai swkang uansugwi salbrum Tipra Mothani adongrok kholao ongkhorjak lukuni khano manani bagwi. Chwng tini phung aisri chini Dokhin Podobil ADC Village Committee bisingo khopjak chini Ramchandra Ghat Assembly ni bisingo chini Dokhin Podobil ADC Village Committee bisingo khopjak chini Rongkapura kami o chini member borom gwnang Mintu Debbarma netritwe chini no rega samung choli tongo. O jaga o chini joto lukurok phaiwi chini samung tanglai tongo. Tei chwng joto thansa ni phano omono phunugwi tongo je Bubagrani je thansa samani. O thansa no chwng samung khaimani bisingtwi chwng thansa tongnai. Chwng jekunu jaga samung khlai tei chwng thansa tongnai, kok basa tongnai, omo hai kheno chwng bwskang teibo kaham khlaiwi chwng aguk lainai tei bwskang je chini je choba, Bubagrani je thansa ni choba, obono kwplai khlaina bagwi chwng je thai thangwi bo chwng thansa tongnai, Bubagrani samplio tongwi chwng choba khlainai, omo hai khe chwng rega khlai thani bo Bubagrani kok salai twi, thansa ni kokno pirlai twi, samung tanglai twi, amchaini samung rokno charilai twi, je area develop khlai lai twi, omo khe chwng bwskango aguk lainai. Tei chini joto nugwi mankha chini okra chakra rok tini joto borok bai srapsa phano borok bai phai kok sai belai kheno khakchang kha. Omo hai kheno bwskango jorao bo chwng teibo thansa khlai chwng bwskango aguk lainai. Tini khe o jaga simi o da nwng thang? Kwbangma chini Ramchandra Ghat ni under o Uttor Podobil ADC Village Committee bising khopjak, aro bo tini rega cholai tongo, aro bo chini lukurok bo thang kok salai kha, aro bo tabuk chini Dokhin Podobil ADC Village Committee bising kok salai tei kwbangma thaio cholai tongo, hwnkhe omo khe chwng phung aisri sigurlai chini lukurok bo kok salai tongo, Bubagrani thansa ni khorang no pilai tongo, chwng teibo thansa ni kwrwngwi bwskang choba chwng pal khe sal rwui laina nango. Rega samung tangnai rok nono gana manwi bwswk kha tongthokjak kha bo, nono tam share khaikha kok rok? Borokni je kok sana muchungmani aswk sal kolokma yagulo chwng borok bai kok ma saya wngwi tongmani jora kesepni bagwi. Chwng tini o jora kesepni bising phano borok bai phai malai man bagwi ang belai kheno khakchang kha. Tei bwskang jorao chwng omo hai kheno chwng apod bipod jorao chwng khoroksa tei khoroksa chubalai man bising tei chwng bwskango thansa khe agulai.